Sonsi kedamtang niphai 23 arni Bokolia Adorsho Timung arong along adam asar dolo. Bangso adam asar along ongdung atum chetongdun. Kachetongdun atum an kechodun pen ajok ongdung atum kesung chetongpon nanglo. Non amat kesung kachetong atum Phuloni Model Hospital along keso chelangponbomlo. Keso atum pen kachethanpon ateng ke jangthu along tongko pini kechokche dokok ajoksi lason kesung phonangbom puta chethanpon. Keso angthek aning kethok mate aning kevang non mat se kelang atum pen langponbomlang. Bonta keme atum thekponlonglelang. Pherangke atum pen kahumri dam ahut anke. Phuloni pen Pradhan Kro report, News 18 Diphu. Ke baji along pen lo ne nangtum pini haladak bi adam asar along edun ke? Hadak itu baji dun ne. Hadak itu one along ko ho, 2 baji. 2 baji along lo di, 2 baji along ko. La choke dak pen ne, hemvang ne. Hemvang pen ke ajo ke thangthe. Ningke adap la kethe ang pen. Chini tam bang cheng. Pen ningke alang sai dulu. Le man, along susu le he. Ningke chibang ma tu. Ningke po aro tam le tu. Adap prang sai pen lam. Ningke laso pen aro tong kachibang tu ya lo. Tong ka nangchidun lo, gari sini gitu. Nangchidun lo, ke ladak ta dun lo. Aro tong ka ta patai sidam la. Ningke laso pen hem chedam le hedi. Hem chedam pen ke ok kechun pangcheng le hedi. Pen ke ta paleng long dam lo hedi joy he. Pe pa phone to chi um, le ta kangsam le hedi. Adha ghonta ne si. Nangtum haladak bi akedun ke kosonsi, komat arong pu ming ke? Bi Adorsho Timung arong. Adorsho Timung arong. Adorsho Timung arong di nangtum. Hadak kedun ba ani kangsam adap. Ani kangsam, itum dak pen kebar ke 12 baji along si kebar he. Sam ke. Nge tovi nangtum admit bang ko-an baji along hadak nangtum admit? Tovi itum dak ke 11 baji lo. 11 baji. Inta kecho juno ke ajat angthek ta ave ke? Ajat angthek ta ave kecho juno. Normal ajat lo di kecho dut ke. Ta non bang la kecho et ajat et pen ini ke kecho et jun et pen ke minute ba kaphi si nangtum apok ala. Adha ghonta long diri kecho dut bang ke. Kali keso he, nangtum keso he, ko-an ma adha ghonta aphi ma keso? Oh la pen ke di adha ghonta aphi pen ke kecho pangcheng. Dak pen ke la ke ok bang ke kachungji lo ya se ba lo ya la. Kechengsi ya, asentom ke la tadi. Oh, chungji lo ya la. Chungji lo ya lo. Api an ke pai lo. Pe se ke nang pak chap lo. La an ta minute lo ta. Adha ghonta eme kejang se di. La an si ini pahoi pahai la. Aro pe chewang la belum mati. Aro adha ghonta ne ke mi lo po. Aro lason thot lo. Nang keso pangcheng lo. Non bang biji saline en pen asap dumi muchot ason. Oh, non bang asap dumi muchot. Tai kok bang si. Dumi tu kita pu. Te la tovi along latum along ke kedodun ke doctor, nurse latum nak tongsekot pen do-et ma latum? Oh, nelitum bang ke hedi second bang si nangtum lo, first atum, first group atum lo bang ke nelitum nang photo lo, arong kaprek jam ate. Niki nelitum hata latum si nangkuri le he. Nangtum ta ladak bang nangji, Phuloni hospital along si palam he. Ke lasi nelitum bang ke gari pen chevang lo, gari ta neli si nangchevang lo, pai kita lo mati. Keme neli si lang. Ke latum han bang, ke sone latum atum bang, doni ave nelitum ke bang atang ke he. Dolap lo. Sa atum ata, sa bai atum ta dolap lo, nelitum nangkele ke nanglang ke lo.